Aʋadada kple míawo ŋlɔfiawo katã ɖe woƒe gbedodoɖa ɖe mía ta yi ke wɔe be dziɖuɖu esu mía si ye President Mahama etɔ asi dzinyea. Meka ɖe edzi be woƒe gbedodoɖa ye wɔe be míeɖo afia ke míeɖo egbea. Edzi yiyie nye be ne edzɔ nenema ele be ekpo ɖe nano megbe nɔ. Awɔmefia megblẽm ɖi o. Le nye vetting wɔwɔ me, meka ɖe edzi be ɣeaɖeɣia ne be woavet ame le parliament, ne wokpɔ ame yiwo tɔgbi le megbe na woa, ne menya ame yiwo ke wòle be woabia biabia kura hã, ta wokpɔ aʋadada kple míawo fiawo yi ke wonɔ awɔmefia teƒe le afi ma. Nu sia nu edze fia to, edze ga to. Meda akpe na mi ɖe eta.